Bugonda səpamız xurabiyə. Mən şokoladlı xurabiyə yaparam. Mən biyaz. Mən yürücüklər yaparam, yürücüklər. Anı şokolad. Sən sənin də biyaz var yaptın. Yox. Nazı Xatici Vermaz bugün babasına xurabiyə yapar, öyle kızım? Ana mən bunda çıxıqlıyorum. Yaxşı bir şey. Nazı ver o xırmızı eləgi mən alayım. Onun için ağını o size gerek mi? Hamur yağlı, öyle kızım? Tata. Ana yapmama. Ana yapmama. Ana bunda çıxıqlıyorum. Sen pek ince yiyeyiz, onun için öyle oluyor kızım. Hatice sen ne yaptın son bir şey yaptın? Tata veriyorsun ama çıkmayı yürüyeceğim. Ama ki yaptı kanka. Verir, verir. Hatice de yapsın. Hepsi sırayını yapmaz. Yaşı. Mağusun geri yapın. Şunu topla. Çiz suya. Sonra ne veriyorsun? Yaşı. Ne o bu taştan başla? Hatice ne o ne yaşın? Ne? Abonum. Я кимы на хлынды хамыр нычне? Эльмаз, ятма, ятма, суфра. Вема хлынды, не хамыр ахуяева. Эльмаз, чё? Ухлав гирик олында, де тата вер мана и ухлавна. Узат мана ухлавна, сон татан узатыр. Чунки, не, суфра ятыз. Она, меня вон на чушу. Эльмаз, чё? Назы, еда, хатжи Эльмаз, кимы на хлынды хамырын ичне біз нелер қойдық? Менім яз. Мәмем ремне. Хана сөйле нәрсе? Ет. Йо, қызым, бұл қорабие. Емірта. Сен көрмедің, сен йо. Емірта. Емірта қойдық. Хаты. Хатыдан. Туз. Жень. Ана туз. Туз қойдық тек аранжы. Шекер қойдық. Сары я қойдық, біле бұл? Сода. Сода, шекер, туз, сары ях, хатых, тикаранчих суд, оле, кызым? Сон хамурну унну хоштух, оле, кызым? Хамурну бастых, ве? Урабиеджихлер азыр, энді. Шын біз оларын фырана хожымсы. Мен какао яптым. Назы тикаран какао хошту с хамурчих, оле, кызым? Сачыларыңыз не сақты, оңыз бек сопраңыз не ойнаманы сачыларыңыз. Хатиче, я у халын сою кимын, кызым? Кимын. Бірде халын сою тағы табай кем қойды? Сен ептің? Хатиче япты. Не я бұны? Көшедегі пек халын, кызым он? Йоқын, мен ятмадым. Яш, сен ятмадым. Нормай сапты? Ол бірлер инже тез пішер, о халын тікаран кетче пішер. Анайсын? Білем ересі. Фарқына. Ай, я наймаймашма. Ана, менің мәпсі шоколадты. Тата вересен да юрючу. Біз келеджек супер. Пек тұр бір. Пек тұр. Хой пішсін тома айтық. Сикарым бек тұр. Бабасына хурабие епалар. Эльмазжек ба, қызым? Узаты хатиже қойсын тавая, чүнке сен пек ятысын, қызым, софран үсіне. Улі олма, қызым, аш пішірінде. Улі назы? Молодей. Спугым. Ой, кекосет. Бүгін бізде конфет жоқтыр, біз тек сих конфет, біз әпті хурабие. Олар татлы істеділер, өле қызым? Тез ятыңыз, мен әнді фырынны әнді яқтым, ойынды қызды. Менде бән тикірі. Сізді беклей. Мәне, ойын ба ол күргілі сөйін. Күргілі сөйін? Белікті маға жықпар, шықша япарсын, азын. Өчі көлі, батончик ол япмақ. Где в лесе? Ага. Это наша легенда. Тез я писала, тез гуляр, тез пишер. Батончик. Она легенда. Легенда, пек дурбер. Хочете хой? Ты на хой. Шахан. Эльмазик, сенде хамурчугум Яш, тырышыңыз бір шекелер олсын, білмейм. Еді үш көшелер олсын, дор көшелер. Ай шекліні япыңыз. Юреджіклер олсын, дәне олу епмай, өле қызым? Бізі керек түкені бармая, шекел епмақ үшін алмая еселі түле. Шелер түле, құрабе епмақ, өле? Мәстіп, мен бігенмедім, мен өзімін
батончик бекенді. Япныз, япныз, чүнке менде ті әнді қызды анда фырын. Бек? Мен бетті? А? Әлмәлжі, қой намын тез қызым, қой әбілерінен. Қана қатеже, яп, яп, яп. Қызым, ама, не, сырайне қызжығым керек мен. Яш. Қамырчық істеме чықма. Әбле ұрсан чықмай. Яп, яп, қатеже, қызым, менде қыздан да ерші, қызым. Олды, олды, қатеже. Ой, оның бұғыны зым пүшнеке олды. Ана. Пек балабан япма назлы. Сон қызым өбірлері енде оқалын бір пішмен жеклер олар. Сон тоқты. Тоқты, тоқты. Оле, чөз маңыз, чөз маңыз. Әлмазек бірді қаба қабылы. Тоқты, ең атмай, сен оле шекліні бозасын қызым. Әбілі, әбілі. Олмайсыз? Там уж кирер. Она не орчишь, я пойду. Не на моем. Да, мамку нам дочка мама. Мама, да, Олега смотри. Эльмаз Бернджи. Нечего. Он да хамуру бит-то? Эльмаз, чемпион, Эльмаз, чемпион. А мне да вар. Вар, тикранжа халда. Шын тез я пайжамыз без ой, сіне белес. Ана, мне дедам хамур бар. Отыр койнамай, без тез оле қызым, я памыз. Балачықларын ен севдігі еші хамур нен ойнамақ. Там бір керес олег балачықлара. Не қойдық хамурын ішіне? Ярым бардақ қатық. Тикранжа туз. 4-5 қашық шекер, өлі қызым? Әне қойдық? Тұз. Незетлі ой? Қаймақ. Қаймақ. Қаймақты қойдық, 2 қашық қаймақ. Сария қойдық, қамұры не қабар енді? Какао. Какао. Назы өзің кене какао қойды. Назы бізде ерші шоколады. Шоколад нен ерші назы. Әрмен тез епайым қызым? Сен епайшын? Сен епайшын. Ана, құдан зәтсіпілейсі. Йосы бізде тоқтаңыз енді. А бұны мен қояйым пішірмейі? Сіз обірлеріні япа веріңіз, яқшы? Назы, вер мен тавай қояйым қызым пішірмейі. Ясылар чоқча қабірін кезде. Ясылар чоқча. Сіз япыңыз, япыңыз. Ота бәпті бұл. Бұл бір порция кетті, шын біз әкіндесіне япа. Та, та. Берешь меня на санда, санда. Угу. Одна за меня на бар. Она кирек все. Что, она шин кирек ведь? Кирек. Кирек. Как же, не все. О, блеса на санда, но у япа. Мана синдя облил, да? А то кирек. Вот точно. Мы уже их кирек. Только берешь на маме себе. Че, когда я спрятаю эти котики, котики? Оно миломое, япма. Япма. Она хамур. Я хамур. Я хамур. Я хамур. Не, он майгин. Он мне киди не апты. Он киди не апты. Киди не апты, Маша. Она хандава, но хойма. Мне хуйма. Бек халын олды, хаты жеть кан. Хойма бледма, хамур. Маша. Я не яғы яймай олмайсын. Я сен бледімді яймай, нас олмай. Хана, яй бахай. Хана? Баштан яй. Тоқты, обірлеріні чек, шынде оқыланын обірлерінде езечек. Хатиджей, сенде не, қызым? Өмір абонен ұлыс. Хана, хана, кем бетерді әнді? Бақайық? Мен дедім бір хамыр. Назы бүгін пек ұрабиестеді, өлі қызым?
Евде бүгін хурабие бітті. Назы деді ана кел, біз өзіміз япайық. Хамурды біз тез-тез яптық. Машалла, маша. А бұтырафа дейіз қазы ма бұтырафа дейіз? Біз шоңын ердім етерсің. Сана да ердім етмейді? Ердім әді болуын. Есен абы сарысынен яп қазым? Сарысынен дан тез жолы қазым? Қашта не яптым? Ана мен дедам. Маша. А где не только что лет? Только что. Она вах. Я яптым. Чи-чи-чи. Она тортику уема? Йо, ну тортик он дан улмаз, назад. Мина ура. Давай чехлар с крайне вах. Она вах. Манди его не хазазет. А хотите же япнус, что не пить же когда? А мне хазады было дико. Балачықлар, бізім құрабелелер күшті, әнді ашыдамыз. Дәбі бұмызда көсердіміз. Бұл шоколадлы, а бұл бі асынен. Мана. Әхіңізді дәбай екен. Языңыз біздің қанымызда біз қарачуй. Сағыңыз не қалымыз. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.